Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso ku ta den sintonia i ku lo ta den sintonia. Awe 27 di ougùstùs 2026, era nobo pa Kòrsou huntu ku abo den programa number 310. Tempu ta bula hopi. Awe nos ta nos so, nos no a logra haña nos amigu Romeo Tur, su telefon tambe ta out of order, pues nos ta llanero solitario awe nochi. I e programa ta sigui, siman pasá nos tabata un tiki di kebrante di salú, pero nos t'ei den gran forma, un bia mas, atrobe, i nos lo sigui dal bai, manera nada no a pasa. Awe nos ta tin dos tópikonan atrobe, diesinku minüt di papiamentu i E otro tópiko ku kada bia nos bin bèk riba dje, ku ta habri wowo pa e situashon kaótiko den nos komunidat. Nos mester ta positivo, pero tin sierto kosnan ku ta tumando lugá ku no mag tuma lugá, pero nan ta tuma lugá tòg, pasobra nos no tin pasenshi, pasobra nos no tin control pasobra nos no ta carga responsabilidad cu nos mester carga, nos no ta disciplina manera mester ta, nos no ta organisa manera mester ta y door di esey en berdad nos ta bay atras. No ta tur hende, pero mayoria si, esey nos tin cu bisa lamentablemente. Pero nos kuminsá ku e diesinku minüt di papiamentu. Manera nos sa, nos a entregá dia kuater di ougùstùs un petishon na Parlamentu pa standardisashon di nos dushi papiamentu. Awe, despues di dos tres siman te ainda no tin contesta, pa nos esey no ta ningun problema. Nos ta warda cu pasenshi y nos ta sigui haci loke nos mester haci, con nos mester actua den e situacion aki. No ta prome bia nos a entrega peticion. I nos ta sigui hasié, pasobra nos ta bas di e Parlamento. Nos komo siudadano mester bisa e Parlamento kiko nan tin ku hasi. Nan ta solamente un bosero, nan ta solamente di hasi e kosnan ku nos komo pueblo bisa nan pa hasi i nan tin ku kumpli ku esakinan. I si nan no kumpli, nan no ta kontestando e tarea ku nan tin pa ku nos komo pueblo. Pero nos ta siñando tambe kada dia algu mas. I nos ta entregá e petishon aki pa standardisá nos papiamentu i nos ta sigui dal bai. Nos ta sigui dal bai Ku e meta ku nos tin, e forma ku nos tin pa aktua i pa abo pueblo tambe ta huntu ku nos. Pasobra no ta por nada nos ta papiando riba papiamentu. Papiamentu ta di nos e ta. I si nos no tin un papiamentu bon ankrá, nos no por bai niun kaminda. Pasobra e apapiamentu bon ankrá ta nifiká ku nos por nos sa di kiko nos ta papia, nos sa de ke se trata i nos sa unda nos tin ku bai. I e papiamentu ku ta di nos ta hopi liá ku emansipashon, hopi liá ku Dekolonisashon hopi liga. ku independensia. Den tur e kosnan ei ta kai den otro, i e papimentu ta un di nos palankanan ta hopi importante pa nos i nos komunidat. Manera nos a bisa nos entregá dia kuater di ougùstùs nos e petishon, nos no a kontesta ainda i nos a haña algun komentario i pero e e algun komentario ku nos a haña ta basá tabata i ta basá riba ortografia i loke nos a presentá ta bai hopi mas leu ku e ortografia i nos a hasi petishon òf nos a pidi esnan ku a duna nan komentario pa nos por sinta na mesa pa nos sinkronisá e loke nos ta hasiendo pa nos por logra sigui bai dilanti pa nos tur ta huntu den e trein òf e wagon òf e outo aki pa en bèrdat nos yega na ekselensia di nos papiamentu i pa nos mes. Un desaroyo pa nos mes tambe ta konta i ta hopi importante pa nos mes. Zaira Koster, bonochi, danki pa bo sintonia. Pues, e standarisashon ta bai hopi mas leu i e ortografia ta un derivado di e papiamentu, di nos papiamentu. Pues e ortografia tambe ta importante pa sa kon nos ta skibié, pero e standarisashon ta bai mas leu kaminda no solamente pa skibi pero tambe e reglanan ku ta mará na e papiamentu aki, kon nos ta formulá nos frasenan, kon nos ta formulá nos e papiá di e papiamentu ku nos tin. I esei ta hopi importante, pasobra e ora nos tin uniformemente un regla, un liña, pa nos por logra e ekselensia den nos papiamentu i esei ta e standarisashon ku nos ta papiando di dje. Loke nos ta bisa, pues, e ortografia ta subordiná na e standarisashon. E otro parti ta, spesialmente di esnan ku sa di e materia, Esnan ku ta komprondé e materia, for di nan nos a spera ku nos lo haña sierto òf komentario òf otro forma òf otro puntonan ku nos por ta nos a lubidá ku nos por sinta huntu i traha riba dje. Pero niun di e hendenan aki no ta komentá. I esei nos ta nos ta konbibí i nos ta aseptá den nos pueblo. No ku nos ta tu nos ta tuma nos nos no ta aseptá e loke no ta pasando den nos pueblo, pero nos ta respetá esnan ku no ke komentá, esnan ku no ke duna boka Pasobra nan sa ku nos tin rason, pero ta ken ta nos ku a trese e puntonan dilanti? Ta nan mester a tres'é dilanti, pero nan no a tres'é dilanti, nos a tres'é. Pues e envidia ku ta hungando un ròl den nos komunidat ta hopi hopi haltu den nos bandera, envidia, yalusí. Awor. Si un grupo ta kanando ta bai dilanti ku un tópiko, un proyekto, anto abo sa ku nan tin rason, no ta kita nada pa bo sostené. Pasobra ora nos sostené otro, en bèrdat nos por bira mihó den e materia. Nos por nos por konvensé mas hende. E direkshon di e proyekto anterior ei nos ta kana riba e kaminda ku nos tin ku kana. Grace Marcos, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. Pues. Nos ta komprendé pakiko nan esnan ku sa di idioma no ta reakshoná, pero nos ta respetá nan pensamentu. Nan sa ku nos tin rason, pero a la bonheur. Tin otronan ku ta trata di sera nos boka pa nos no por papia, pa nan sigui djòdje den e kosnan robes ku ta tumando lugá. Pero nos ta sigui dal bai. Nos ta di focus riba e meta ku nos ta tin i nos ta sigui dal bai riba e partinan aki. Nos lo sigui papia, nos lo sigui hasi pasobra e bèrdat, den e bèrdat nos ta logra tur kos. I e papiamentu bon i ekselente pa nos pueblo, anto nos pueblo ta enserá tantu mucha komo adulto. Pues e papiamentu aki no ta pa un grupito, un grupito di eskritor òf un grupito ku ta skibi. No, e ta konta pa nos tur. Si nos tur ke bira ekselente, nos tur tin ku aktua, nos tur tin ku hasi tambe e loke nos tin ku hasi pa nos por bira mas ekselente, pa nos bira mas mihó. Pa ora nos duna esunnan ku ta bin despues di nos e batuta, ku nos a duna nan algu bon, ku nan por sigui koregí i drecha i hasi mihó. I t'esei ta nos meta, pa esunnan ku ta bin despues di nos haña e kosnan bon pa nan sigui kana riba dje. Pero, manera nos, mi amigu, mi amigu ku no t'ei mas, pero m'a siña konosé, m'a siña apresi'é i mi ta tin e onor di konosé na bida. I e a skibi un buki. Anto e buki ta hopi importante, pasobra e buki ei ta duna kon e situashon tabata i kon e situashon lo mester bira. I e buki ei yama El tiempo se absolverá. El tiempo se absolverá. Ta un buki ku Fidel Castro a skibi i e ta konta te ainda pasobra einan e bèrdatnan ta pone kla kla pa tur hende ku ker lesa nan. Pues, si bo buska e buki ku yama El tiempo se absolverá di Fidel Castro, bo ta haña hopi hopi kos ku hopi hende no sa òf no ke sa òf ker a pone un banda. Pero, manera mi a bisa, ami a konosé tempu e tabata na bida, mi a papia, yega, mi a papia kuné, pues i mi sa e trayektoria ku e ta tin. Pues, atrobe ku e papiamentu aki ku nos ta papiando riba dje, tambe nos ta bisa, El tiempo se absolverá. I nos lo sigui papia riba e partinan aki despues. Pues, nos ta sigui. Tur esnan ku ke sa mas di papiamentu tambe por yama nos, tambe por interkambiá ku nos pa e papiamentu. Nos ta tende algun komentario, algun programa na radio kaminda nan ta papiando, pero nan ta papiando na na hulandes nan ta bisa lukraak, nan no ta papiando dirigí i einan nos mester yega pa nos tur, pa henter nos pueblo. Kon nos ta focus riba e meta, kon nos ta focus riba e trayecto of e proyecto y kon nos ta focus pa yega tambe na su final. Anto e ora nos por bira mas excelente di loke nos ta awor aki. Pues te einan e parti di papiamentu y nos lo sigui. Nos lo sigui papia den kada programa ku nos bin kuné. Nos ta presentá Papiamentu, nos ta duna algu mas di loke nos ta trahando riba dje i nos lo envolví abo tambe pa abo tambe bira mas ekselente den e papiamentu ku ta di nos tur, ku ta di nos. Pues, keda pendiente, nos lo bin ku mas akto, mas aktividat i no opstante Parlamento kontestá òf no kontestá, manera nos a bisa promé ku kampaña, nos lo sigui papia, nos lo sigui trese e puntonan dilanti. Si nan ta hasiendo kos bon, Pluimpje, elogio. Si nan ta haciendo e cosnan robes, nos lo tey pa mustra con si por. No cu nos ta don sabelo todo, pero nos si sa basta. Nos ta nos tin basta experiencia cu nos sa con nos tin cu cana den e mundo aki. Y esey nos lo sigui haci pa e papiamento aki y pa otro tópikonan òf temanan ku nos lo bin kuné tambe pa nos pueblo bira mas ekselente. Danki pa e partinan aki. E otro punto ku nos ta papiando riba dje òf ku nos a presentá i nos a bin ta papia riba e kos aki diferente bia pa nos por habri nos wowo. E situashon na Kòrsou no ta pèrèmpèmpèm, e no ta bon. Pero tin hende ku ta trata di sigui tene nos abou. Tin hende ku no ke mira Kòrsou bon. Anto p'esei nos tambe t'ei. Ta p'esei nos ta papian di era nobo ketu bai. Era nobo kon nos e mester bira. Pero ta nos tin ku sòru pa e bira bon. Ta nos mester pone nos pianan dilanti otro pa nos por logra yega e ekselensia, e era nobo ku nos ta propagando, promoviendo kada biaha. Hopi hende na kuminsamentu no a komprondé. Pero ora ki mas i mas hende ta komprondiendo e e direkshon ku nos ta papiando riba dje di era nobo. Era nobo ta pa unifiká. Era nobo ta pa stima. Era nobo ta pa yuda otro. Era nobo ta pa protegé otro. Era nobo ta pa sali na vanguardia pa otro. Era nobo Ta pa bo pone bo mes un banda pa e otro. Anto yora nos ta sigui den e ekselencia ku nos lo mester ta. I einan nos ta. Nos a kuminsá awor aki ku papiamentu, pasobra nada otro no ta tumando lugá. Tin mas hopi krítika den nos pueblo. Mas hopi krítika. Ta p'esei nos a papia riba habri wowo. Habri wowo. I awe nos a bin ku e tópiko ku eigentlik nos mester a trese for di siman pasá, pero siman pasá a kai afó, nos a pone pa awe i otro siman nos lo sigui i kada biaha ta dos be pa luna nos lo ta den aire den e programa di Era Nobo pa Kòrsou huntu ku abo. I aki nos ta mira. Ora nos papia riba habri wowo pa e situashon kaótiko. Nos no ta papia habri wowo pa e situashon kaótiko sin mas. Pasobra e ta kaótiko, ta p'esei nos tin ku habri wowo. Nos mester ta alerta pa kosnan ku ta pasando. Dos siman pasá ta tin un manifestashon. Tiki hende den Penstraat, pero e tabata un manifestacion pacifico. Pakico? Pasobra dilanti Penstraat a lanta un mansion, un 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 edificio cu ta tapa bista di tur hende pa cu ta bay. ku ta wak laman. Einan nos ta tin kasnan, herenhuizen manera nan tabata yam'é, kasnan bieu, kasnan di ántes, ku ta un patrimonio di nos. Un patrimonio di nos. Pero nos gobernantenan a disidí di no wòri eliminá tur e patrimonio ei pa pone algu otro. Pa nos esei no ta un kambio bunita. Pakiko no a restourá e lugánan ei? Traha algu ku en bèrdat ta mantené e pasado di nos pais. Dikon no a hasi e partinan ei? Pero a pone un kos muraya ku glas ku ta algu talves bunita pa sierto hende, pero pa nos na Kòrsou ta un patrimonio nos a bai a bai pèrdí. Einan tambe ta tin e Panteon Nashonal kaminda Simon Bolivar tabata. Banda di Kas di Pueblo. Awor ki tur e kosnan ei, historia di nos ta wòrdu eliminá sin mas. Djis pa sèn. Djis pa sèn. Anto ken ta probechá di e sènnan ei? No Kòrsou, pero e hendenan ku a kumpra e lugánan ei. Anto e hendenan ku a kumpra e lugánan ei no tin nada pa Kòrsou, ta e sèn nan ke nan ke nan ke logra yega i yena nan saku kuné. Turismo, pero turismo pa ken? No pa yu Kòrsou. So nos no ta probechando di esaki. Asta ora nan haña, e doñonan haña ta bon, nan ta bai, anto nan ta laga nos ku debe di awa, ku lus, ku koriente, ku tur. Pasobra no a pone e reglanan pa nan por kumpli kuné ora nan ta keda na Kòrsou. Anto ora nan bai, nan laga nos ku debe, ta nos tin ku chupa e premio. Nos komo pueblo. Sobre dje nos no tin pa nos mes. Awor nan ta laga mas debe pa nos, pa nos por, pa nos karga. Pasobra no tin regla. Pasobra ora bo deal ku e hendenan ei, anto bo ke pa nan tei, anto abo tambe ke algu di dje, naturalmente e kos tin ta sosodé. Anto no ta na einan so. Ora nos bai mas pariba, pariba di Hotel Avila bai pariba, bo ta mira kiko ta pasando. Meskos ku a pasa den Nieuwestraat. Den Nieuwestraat un Amsterdam chikitu nos ta pasando aden, pero ta na Kòrsou nos ta. Habri wowo, pueblo, habri wowo. E ministernan no t'ei pa hasi i deshasí ku nos kosnan manera nan ta haña ta bon, pasobra no ta di nan. Pa kolmo, si nos ta papiando di transparensia, Promé ku por bende patrimonio, promé ku bende òf lanta edifisionan etc. Mester manda e bestek ei pa pueblo. Pa pueblo afirmá, pa pueblo konfirmá si nan ta djakuerdo si òf nò. Pero kiko ta sosodé? Nan ta hasié kuchukuchi. Anto ora e edifisio ta riba ku bo ke protestá, Bo ta lat riba tur kaminda, tur oloshi. Pasobra bo no por, bo no por protestá mas pasobra e tempu a vense i bo no por hasi nada mas, nan ta sigui, nan ta sigui traha nan kosnan manera nan ta haña ta bon. Anto t'esei ta loke nos ke. Na koredó pabou, koredó, a lanta un par di edifisio hopi haltu. A lanta edifisio haltu. Asta esunnan ku ta kontrolá a a ripará ku e hendenan ku ta trahando, konstruyendo e kosnan ei, e edifisionan ei, a surpasá e nivel pa bai haltu. A reklamá, pero ken ta hasi nada kontra djesei? Ora mama yeye. lanta su su lugá. Sí, nos gobernantenan t'ei mesora pa basha kos abou. Nos a mir'é den diferente di nos gobernashonnan, basha kos abou di nos pueblo, di nos hendenan. Asta kibra, kibra edifisio ku ku proyekto, ku tur e kosnan ku tin binti aña trahando riba dje. Kibra nos pueblo. Pero ora yega na esunnan ku tin e sèn, e ora sí no t'ei, nos no ta na kas. Nos ta kore dobla rabu, bira lomba, bira kara, etc. Anto nada no ta sali for dje kosnan aki. Habri wowo, pueblo, habri wowo. E miedu ku nos tin mester kita. E miedu ku nos tin mester kita. Pakiko bo mester tin miedu pa bo sali pa bo derechi? Pakiko bo mester tin miedu pa bo habri bo boka papia riba kosnan ku ta no ku no ta korekto? Pakiko bo mester tin miedu keriendo ku nan por hasi algu ku bo yunan? Si nos tur para huntu, si nos tur para schouder na schouder, si nos tur hasi loke nos mester hasi, e gobernantenan no por hasi loke nan ta haña ta bon. Pero nos tin ku habri nos wowo, nos tin ku habri nos boka, nos tin ku lanta nos Koe sinta pa nan, pa nos, pa nos bai e kamindanan pa bisa nan, Awor no mas, awor ta basta. E miedu ei mester kita. E miedu ku e hulandesnan a hinka den nos, e kolonisadónan a hinka den nos, pa nos no papia. Suta e osunan ku ta lanta pa e otronan. Take heed pa e otronan mira, hey, si bo papia, kiko ta pasa ku bo? Pero si nos tur lanta para, si nos tur para banda di otro, nan no por hasi nos nada. Por ta ta un par nan por kohe, pero si nos ta hopi, nan no por gana. Anto kada bia mi ta bin bek riba e e anekdota ku ta ta papiando riba big fish eat small fish. Klaru, e e piská grandi ta kome e e piská chikitu. Pero si e piskánan chikitu sera bo sera moketa, sera un konbenio ku otro, Nan ta bati e piská grandi. Pasobra ta di un strategia strukturá, organisá, bo ta bin riba e piská grandi, anto bo ta kohe di tur banda i e no por para, e no por para mas riba su pia. E mester pèrdè. Anto ta esei nos tin ku hasi. Ta p'esei nos ta papia tur biaha riba bini huntu. Ban strukturá nos mes, ban organisá nos mes. Ban planifiká strategianan pa en bèrdat logra nos meta. Nos meta mester ta libertat. Libertat pa nos tur, kaminda nos por biba felis i kontentu. I esei nos tin ku hasi. Pero asina ku nos tot dobla rabu òf bira bai bou i mesa pasobra nos ta tende gritu, anto nos ta pèrdí. Asina e israelitanan tabata pèrdí. Ora Goliat tabata grita nan, bisa nan nan por hasi nada, anto nan tur tabata kore skonde. Te dia ku Dios a manda un gai chikitu ku a basha Goliat abou. Anto t'esei nos mester hasi. Anto e ora ei tur hende a sali i ta grita, pero no mester warda te ora e gai chikitu yega ei. Anto p'esei nos ta papiando di era nobo. Era nobo ta e gai chikitu, pero nos tin ku bini huntu pa en bèrdat nos logra e loke nos ke logra, e libertat ku nos ke logra. Esei nos mester yega n'e. Anto ora nos yega, nos ta mira kon dushi nos ta biba ku otro. Pero nos tin ku kambia nos mindset. Nos tin ku kambia nos mentalidat. Nos tin ku kambia nos forma di pensa. Anto ora nos hasi kambia tur e trabanan ku ta bin riba nos ei, anto ora nos ta mira kon nos ta logra. Nos por papia aki. Nos por papia aki hopi, pero ku papiamentu so no ta logra nada. Ku aktuashon, akshon, asina nos ta logra. Pero e akshon ku nos mester hasi ta pa bini huntu, sinta huntu, strukturá, planifiká, organisá huntu e strategianan ku nos mester. No ta tur hende por hasi meskos. Esei no ta importante tampoko. Pero kada un di nos mester sa e tarea ku nos ta haña pa nos hasi i nos kumpli kuné. Einan responsabilidat ta konta. Einan disiplina ta konta. Einan kòntròl ta konta. Anto ora nos por hasi e kosnan ei, no tin awa pa laba, nos ta vensedó, nos tin viktoria tur kaminda. Nos ta usa den nos lema kada biaha, Amor òf Gloria na Dios, viktoria pa pueblo. Enta por nada nos ta usa e kosnan ei. Gloria na Dios, viktoria pa pueblo. Pasobra Dios a duna nos un mente pa nos por traha kuné. Dios a duna nos un mente pa nos por pensa i aktua i hasi. Pero si nos no ta hasiendo uso di loke E a duna nos, unda nos ta? Nowhere, niun kaminda. Den buraku nos ta ketu bai. Anto ta esei ta kosnan ku nos tin ku wak pa nos mes. Tur hende ta yama Dios, sklama Dios, sklama riba Dios, hasi orashon, hasi orashon. Pero si bo no aktua, tur e orashonnan ei ta en bano. Tur orashon ta en bano si nos no aktua. Pasobra el a bisa nos bai i hasi, bai i kumpli ku e mandato ku el a duna bo. Bai i hasi, manera nan ta bisa na hulandes, Do je best and God do the rest. Si bo no hasi nada, e ta keda wak bo, e ta keda wak bo, e ta sigui keda wak bo. Pero ora bo lanta bo cuminsa cana, bo sa e meta, bo sa unda bo ta bay, bo sa ken bo ta, anto bo ta cana di focus riba e loke bo ke logra, anto yori bo ta logra pasobra bo ta haña tur yudansa di mundu. Anto einan nos ta, einan era nobo ta. T'esey era nobo ta propagando, promoviendo tur programa. Nos a papia dushi, nos a papia hopi, pero awor papiamentu a pasa. Nos a mira kiko a sosodé. Duna nos tur, duna nos tur asiento, duna nos tur asiento. Awor a haña tur asiento, pero kiko ta hasiendo? Glas kur so mesora a bin. Glas kur ku ta stroba bo den tráfiko. Nos pueblo ta ba, nos kurason ta bati pa pueblo. Pa kua pueblo? Kua pueblo nos kurason ta bati p'e? No esun di Kòrsou, por ta esun di Hulanda, pero no esun di Kòrsou. Anto esei nos ta bisando, habri bo wowo, pueblo. Habri bo wowo pa bo mira e situashon rondó di bo. Nos a haña hopi sèn òf nos a haña sèn promé ku kampaña. Nos a kore vota. E kampaña tabata bon pasobra tur hende ta tur hende mayoria hende a haña sèn. Nan a kumpra nos ku un tiki sèn. Nan a duna un algun. Nan no a duna tur. Nos tur a kore tras di nan, i awe nos ta mira kon nan ku nan mes ta bringando ku otro. Nan ku nan ta bringando pa poder, pa sèn. Ami ke ta ariba, ami ke ta ariba. A kosto di abo, mi tin ku trapa bo, gaña riba bo, Bringa bo pa ami subi, pero esei no ta e causa, esei no ta e loke nos mester wak. Pasobra nos tur por ta ariba, basta nos yuda otro. Nos tur por ta ariba, basta nos proteha otro. Te forma ei so nos tur por bai ariba. Pero ya, den nos comunidad. Ta hende nos ta, nos ta papia riba dje. Ta hende nos ta. Pero e hende ei ta maligno. E hende ei ta malu. Pasobra e ta buska trapa riba esun otro pa subi. Kaminda nos mester yuda otro pa nos tur subi, pa nos tur por biba bon. Pero esei nos no ta hasi. Awe nos ta mira kon nan a bringa ku otro. Nan a kore esun komo minister, kore kuné. Awor ki nan ta nan ta kore su tras pasobra te ta tin tur voto. Pero e votonan no ta konta. E votonan no ta konta. A haña asiento. Kiko ta hasiendo ku e asiento? Tur kaminda tin krítika. Tur kaminda tin sklamashon. Koriente ta bai pa loko. Prijsnan ta subi, no tin kòntròl. Gasolin ta subi, otro siman atrobe gasolin ta subi. Pero kiko ta sosodiendo? Marisa Atencio, bonochi, danki pa bo sintonia. Kiko nos ta hasiendo pa frena e kosnan aki? Kiko nos representantenan ta hasiendo pa duna nos un alivio? Na lugá di duna nos e alivio, nan ta brinkando ku otro. Nan ta kritikando otro. Niun no ta stribi di sali na derechi di pueblo. Nan tin ku sigui his master's voice. Nan tin ku sigui esun ku ta bisa nan kiko nan tin ku hasi. I esun ku nan ta sigui tin ku sigui esun na Hulanda, e kolonisadó ku ketu bai ta bisa nos kiko nos tin ku hasi, òf bisa nan kiko nan tin ku hasi. A bai firma algu kaminda a strangulá nos. A strangulá nos. Awor no por sali for di bou di e yugo ei. Ora a papia riba di independensia, a bisa no tin tempu, awor ki no ta tempu. Ta ki dia ta yega n'e tempu pa nos por independisá nos mes? Ki dia ta yega e tempu pa nos por para riba nos mes pia? Ki dia ta yega e tempu ku nos bisa basta awor kolonisadó? Traha ku nos, nos ta traha ku nos mes. Si bo ke bo por yuda nos, pero no dominá nos mas. Ta dunando tur kaminda afó, ta dunando sèn. Nos si tin ku paga sèn bèk, pasobra pa nos ta un fiansa e ta. A bisa nos tin mester fia sèn, pero ata nan a fia sèn, ata fia sèn un par di siman pasá. Nos enseñansa ta bayendo tras. Niun hende no ta hasiendo nada riba e kaso aki. Edukashon, enseñansa ta e pilar mas fuerte di un pueblo. I si tene nos en ignorante, si tene nos bobo, naturalmente nos ta keda bobo, nos ta keda dependiente i atras so nos por bai. Anto kada bia ku bo fia seka un hende, bo ta bira dependiente di e hende. Anto dje forma ei nos ta dependiente di Hulanda. Ki dia nos ta habri wowo? Ki dia nos ta bisa ta basta awor? Ki dia nos ta lanta? Ki dia nos ta bini huntu? Ki dia nos ta sali for di nos kas i bisa awor ta basta, maske kuantu kalor tin? Nos ta ripará ku un par di siman pasá òf luna pasá ta tin un manifestashon pa nos desorganisá, pa nos no strukturá. Pa nos un wega politico a word a hunga cu e hendenan cu a sali den solo pa grita kico a sosode, unda e follow up ta. No ta forma di hunga cu pueblo. No ta e forma miho pa hunga cu e curason di un pueblo, cu e necesidad di un pueblo. Anto i nan nos ta pará. Komo era nobo, nos tin sierto pensamentu, pero nos mester di abo tambe. Abo tambe pa yuda pone e pensamentunan krese, bin ku ku otro pensamentunan ku por ku por sostené e meta. kaminda nos tin ku bai. Libertat nos ke yega n'e. Kon nos ta yeg'é? Ta huntu nos tin ku disidí riba esaki. Huntu nos tin ku traha riba e e partinan aki pa en bèrdat nos por logra e libertat ku nos mester, ku ta nos derechi. Pero asina ku nos ta sinta skonde, tapa kara, no hasi nada, no lanta papia bèk òf riba Facebook, riba den app group ta papia masha hopi kos, pero ora bisa bini huntu, nobody home. Ora bisa ban sinta pa wak ku nos ta strukturá, niun hende no t'ei. Pero ora kos pasa, ta gritamentu tin trei lomba, gritamentu tin. Pero dje forma ei bo no ta gana guera. E guera bo ta gana ora bo bini huntu, palabrá kon ta planifiká e strategia pa logra yega e meta ku nos tin. I nos por si nos ke. Nos por si nos ke. Pero aparentemente nos yu Kòrsou no ke. Nos ke keda bou di saya di Hulanda. Nos ke keda ketu bai ta tuma sèn tuma, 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 tuma. Pero hasi de akeyo nada. Anto nos tin ku kambia nos mentalidat. Atrobe nos ta bin bèk riba e parti ei. Nos tin ku kambia nos mindset. Nos tin ku kambia nos mentalidat. Nos tin ku kambia e forma di pensa ku nos tin. Nos tin ku saka e miedu for di nos kurpa. Nos tin ku saka e miedu for di nos mente. Nos tin ku saka e miedu for di nos ser pa en bèrdat nos por logra un mihó Kòrsou. Anto e mihó Kòrsou nos por logra solamente si nos bini huntu pa nos por lucha kontra di e big fish, e piská grandi ku ta bula rònt di nos ei. Si nos no hasi esei atrobe nos ta sigui degenerá. Nos ta degenerando dia pa dia. Tin algun kos ku ta sosodé bon, pero atrobe nos ta laga pa otro hasi pa nos. Ku futbòl nos yega kampionato mundial. Nos muchanan di Little League den beisbòl ta hungando maraviyosamente, ganando tur hende. Nos ta laga nan hasi, pero ki dia nos ta kuminsá hasi? Nos tin ku duna elogio na nan. Nos tin ku duna elogio na tur ku ke hasi algu. Nos tin ku bini huntu pa nos por palabrá tur e kosnan aki pa nos por bai dilanti. Ta ekselente nos mester bira. No keda den mediokrisidat. No keda mediokre. Ekselente nos mester bira. Anto nos por bira ekselente solamente si nos lesa, si nos dokumentá nos mes, si nos wak kiko ta pasando rònt di nos i habri wowo i wak e kosnan ku ta bai robes, wak e kosnan ku ta bai bon. Anto nos tin ku skohe pa esunnan ku ta bai bon. Si nos no hasi esei pueblo, nos ta sigui degenerá. Nos ta sigui bai abou. Anto aki un par di dia nos no tin yu Kòrsou mas. Nos no por ta orguyoso di nos ni nos mes, pasobra nos mes no ta yu Kòrsou. Si nos no lanta, si nos no habri wowo, si nos no lanta i hasi loke nos tin ku hasi. Awor ki mi ta tresiendo un letania, mi ta tresiendo kosnan ku mester sosodé. Pero nos, mi por papia. Manera nan ta bisa, Ik kan praten als brugman, pero si nos no hasi nada, nada no ta logra. Enton einan era nobo ta. Einan era nobo ta. Maske kiko sosodé, maske tin, maske tin truena, maske tin kon bisa, kiko ku ta di naturalesa, nos mester ketu bai ta riba nos pia pa nos por hasi i yuda otro. Si awe òf mañan nos haña nos mes ku un teremoto. Kon nos ta hasi yuda otro? Nos no sa, pasobra nos no a planifiká esei tampoko. Si nos haña nos mes ku un inundashon di awa, kon nos ta yuda otro? Nos no a nos no a planifiká esei tampoko. Anto asina nos por sigui bai, nos por sigui bai. Pero nos no ke sigui papia riba kosnan malu. Nos ke sigui papia riba kosnan bon. Anto e kosnan bon ta ora nos bini huntu, ora nos traha ku otro, anto e ora nos ta mira e frutanan ku lo sali for di dje. Tanten ku nos no hasi loke nos a bisa, bini huntu i traha riba e kosnan aki, nos lo no logra bira mihó. Rònt Kòrsou, rònt mundu tin yu Kòrsou. Rònt mundu tin kosnan, nos hendenan ta hasiendo kosnan bon. Rònt mundu. Pero nan ta ayafó yudando e otro paisnan. Nan no ta aki na Kòrsou pa yuda edifiká nos pais Kòrsou. Anto einan nos mester yega. Nos siudantenan, studiantenan ta bai Hulanda, nan ta bai Merka pa bai studia. Kuantu di nan ta bin bèk? Kuantu di nan no sa ku ta bin bèk? Anto asta akinan nos ta mira ku ora nan solisitá pa bin bèk, no tin oido pa nan. Ora nan bin bèk òf dia ku nan disidí pa bin bèk, no tin stul pa nan. Dia ku nan bin bèk, nan no por kumpra un kas pasobra nan ta nan a hipoteká nan mes kaba. Nan tin debe promé ku nan kuminsá. Anto e kosnan ei no por. Nos grandinan, nos grandinan, nos ta tira nan den un kas di kuido, laga nan ei den, laga otro sòru pa nan. Nos mes no ta hasi nada ku nan. Nos mes ta wak nos mes peyeho. Nos mes ta wak kiko nos mes por gana mas tantu. Na lugar di nos por yuda nan. Nos barionan ta bayendo tras. Nos sentronan di bario ta pará por nada. Kiko ta sosediendo ku nan? Kon ta hasi eduká nos pueblo a traves di e sentronan di bario? Kon nos ta eduká nos muchanan pa nan sa kon nan tin ku stima otro, pa nan sa kon nan tin ku yuda otro? Kon nos por hasi eseinan si nos no tin kontrol ni riba nos mes? Kòrda riba e kosnan aya. Awor aki ta un lamento. Ta papiando aki, ta tresiendo dilanti e kosnan pa abo habri wowo. Si bo no a habri nan ainda. Pero si bo a habri wowo, bo tin ku lanta para. Si bo habri bo wowo i bo ta mira e kosnan ku ta sosediendo rònt di bo, anto bo tin ku lanta, lanta para. Papia, bini huntu pa nos por logra e mihó Kòrsou ku nos mester tin. E Kòrsou ku nos ke pa ta. Pa nos por biba felis i kontentu. Pero pa nos por biba felis i kontentu, nos mester sakrifiká. Nos mester aktua. Pa nos por logra esei, sintá riba nos atras i ta bira lomba òf bira kara pa e kosnan ku ta sosodé, nos no ta logra kambia nada. Nos tin ku hasi e kambionan berdadero pa nos por logra e mihó Kòrsou, un bon Kòrsou, un Kòrsou kaminda nos por ta felis i kontentu. Esei ta loke nos ta trese dilanti di era nobo. Nos ta presentando e kos aki tur biaha. Nos por bai den profundidat. Nos por bai papia riba kiko ta sosediendo den nos den nos pais. den nos hendenan, den nos parlamento, den nos gobernashon. Pero nos no ke kritiká djis pa kritiká. Nos no ke kritiká djis pa kritiká. Bisa ken ta hasi kiko, ken ta hasi tòrnu, ken ta hasi boli. No tin mester. Pasobra nos tambe sa, nos tambe ta mira. Pero nos ta sera wowo, nos ta tapa wowo. Awe ta mi so. Nos amigu Romeo no t'ei awe. No obstante esei, nos tin ku sigui. Otro siman nos lo ta bèk i Romeo tambe lo t'ei. Nos a papia riba e parti hurídiko, e parti legal. Nos ta mira kon korte ta yudando solamente esunnan ku tin. Esunnan ku no tin, tur banda ta pone nan. Ta pèrdè tur kaso i no tin e sèn pa paga e kasonan ku ta surgi. Awor, abogadonan ta kobra dineral djis pa skibi un karta, doshen eldu. Por lo muy menos. Nos por hasi, komo Era Nobo por hasi e duna e yudansa ei. Naturalmente mester duna algu, pero nos por i abo tambe tin ku bo por. Pero si nos no bini huntu pa nos por regla e kosnan aki, nunka nos lo no logra, nunka nos no ta yega ariba. I esunnan ku si tin, esunnan ku si por, ta mata nos, nan ta sigui a djòdjò i sigui bai den grandi ku kosnan ku no ta korekto, anto nos ta keda desampará. Ki dia nos ta habri nos wowo? Ki dia nos ta habri nos wowo pa e kosnan ku ta pasando aki? No ta un kaya bunita mester hasi pa bo ta dependiente di esun ku hasié. Ta su deber. Nos mester por biba trankil. Nos mester nos mester por biba bon. Nos mester por biba den kayanan ku ta kamindanan ku e kayanan ta bunita, ku nos no ta kibra nos outonan riba dje, riba nan. Ta nan deber. Nan deber. Nos por ta gradisido pasobra nan t'ei pa hasié. Pero esei no ta nifiká ku nos mester ta dependiente di nan. Pasobra ora nan no t'ei otro tambe por hasi. I ta nos tur mester por hasi. Asta mi ke bai mas leu. Mi ke bai mas leu. No ta nan so mester hasi. Nos tambe mester hasi. Si nos ke drecha nos barionan, ta nos mes mester sali pa nos barionan. No mester wak riba otro pa bin hasi pa drecha nos kas. Nos mes mester drecha nos mes kas. Anto ora nos warda, sinta warda, nos kas ta bai atras. Nos kamindanan ta bai atras. Nos mes por hasié. Nos no mester sinta warda, manera semper nos a hasi. I esei pa años nos a sinta warda laga otro hasi. Awor ta birando e momento ku nos tur mester hasi. Nos tur mester pone skouder banda di otro pa nos hasi. I kon bo ta logra esei? Atrobe e mesun kanshon. E mesun kanshon, e ta manera un un disko rayá. Nos mester bini huntu pa nos sa wak kiko mester hasi pa nos por drecha. I si nos ta den Brievengat, si nos ta den Otrabanda, si nos ta den Bandabou, si nos ta na Suffisant, wherever, nos mester bini huntu pa nos wak kon nos ta drecha nos barionan. Pakiko mester zundra gobièrnu? Anto nos mes por. Nos mes por. Anto nos ta haña e tempu, nos ta haña e tempu pa nos por hasi otro kos. Ya, gobernashon ta haña e oportunidat pa hasi otro kos ku nos ta manda nan hasi ku nos eventualmente lo no por. Por ehèmpel, wak pa nos staatsregeling, wak pa nos areglonan di estado. Areglo di estado ta bon, kaminda nos por bira independiente. Esei nos tin ku wak. Kon nos ta sòru pa un defensa? Kon nos ta sòru pa nos finansas? Kon nos ta sòru pa nos edukashon i enseñansa? Kon nos ta sòru pa nos ekonomia? T'esei nos tin ku hasi. Anto nos tur huntu mester logra pa hasié. Nos ta duna un par di hende pa bai papia pa nos, representá nos, pero nan tin ku sigui loke nos bisa nan. Ta p'esei parlamento t'ei. Nos ta elegí un parlamento pa nan hasi loke nos bisa nan. Nos ta nan bas. Awor ministernan ta kore hasi yen kos, pero ki ministernan no ta elegí dor di nos. Ta e parlamentarionan a elegí e ministernan. I nos tambe tin un proyekto riba e parti ei kon pa kambia e sistema ei. Anto e sistema ei por ta hopi mas fásil, kaminda kada ken ta haña su responsabilidat, kada ken ta haña su funshon. Kaminda awor aki tin parlamentarionan ta kanando rònt ta gana mas bòshi sèn. Ki ora ku nan ke nan ta bai par nan ta bai reunion, ki ora ku nan ke nan ta bai afó, etcetera. Anto niun hende no por bisa nan nada pasobra nan no ta hasiendo nada. Si abo na bo trabou bo keda sin kumpli, bo doño trabou ta saka bo manda bo kas. Nos tin hendenan ku ta bou di nos ku ta hasiendo loke nan ta haña ta bon i no nos no ta hasiendo nada pa manda nan kas. Nos ta nan bas. Ke men ta nos tin di bisa nan kiko nan tin ku hasi. Anto nan tin ku skucha i ora nos manda petishon nan tin deber pa nan kumpli i i i i kontestá. I kontestá tambe. Esei ta nan deber, kontestá wak kiko nos ta pensa, kon nos ta pensa, i nan tin ku ehekutá e kosnan ei. No otro forma. Awor aki parlamentarionan ta disidí pa nos. Nan ta kana papia nan kosnan, disidí nan kosnan den nan reunion, sin konsultá ku nos, anto nos ta asept'é sin mas. Ilógiko, pero nos tin ku peña saka e kosnan ei. Peña saka e kosnan ei. Saka e miedu for di nos mente. Kambia nos mentalidat, kambia nos pensamentu, pa en bèrdat nos logra hendenan ku pensamentunan, ku mente na na su lugá, pa nos por logra e mihó Kòrsou. Mi ta bin bek kada bia riba pa un mihó Kòrsou. E mihó Kòrsou ta abo i ami huntu por logra esei. Otro no por logra un mihó Kòrsou pa nos, pasobra ta nos tin ku biba na Kòrsou. Ta nos tin ku disidí kiko nos ta hasi pa nos por ta felis i kontentu. Anto t'esei ta loke nos tin ku hasi. Nos por duna tarea na otronan, sí. Nan tin ku hasi i bin bèk bin bisa kiko nan a hasi ku e tarea ku nan a haña. Anto nos mester wak i nos mester sòru pa nos biba na drechi na e lugá aki. Einan nos ta ku nos ku era nobo. No ta por nada nos ta bisa era nobo pa Kòrsou. Kòrsou kaminda nos ta biba, kaminda nos t'ei. Un era nobo, un lugá, un era nobo, un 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 situashon, un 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 periodo, un otro kos na Kòrsou. Huntu ku abo, huntu ku abo. No Huug Lopez ku Romeo Tur ku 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 Grace Marcos so. Pero huntu ku abo, bo tambe tin e deber, bo tambe tin e responsabilidat, bo tambe mester tin e disiplina pa bo sinta na mesa i yuda. bin ku bo puntonan pa en bèrdat nos por wak tur e puntonan aki i formulá e e e e direkshon ku nos tin ku bai pa nos por logra. Anto nos tur mester karga e responsabilidat ei ku e tarea ku nos haña pa en bèrdat nos por logra pa nos tur por ta felis i kontentu. Einan nos ta. Pues, oyente, sorry ku por a papia un par di bèrdat, un par di bèrdat skèrpi, pero nos ta para tra ful ful, 100% tras di loke nos a papia, pasobra nos sa di kiko nos ta papiando. Anto e miedu ku nos tin mester bai pa sawaka. E miedu ku nos tin mester bai bou di nos planta di pia kaminda nos mester trapa riba nan, riba e miedu ei. E miedu ku nos tin, nos no mester ni papia ni pensa riba dje, pasobra nos ta viktorioso, nos ta vensedó. Anto un vensedó, un gueriyero ku ta vense, ku tin viktoria, no ta bèk pa nada. E ta sigui bai dilanti, e ta sigui bai dilanti, pasobra dilanti e tin ku kita tur e opstákulonan, kita tur e kosnan, e montañanan mester kita for di su dilanti pa e por haña riu dushi, pa e por haña un kaminda dushi, kaminda e por haña un lugá kaminda e tin ku kana. Pues, einan nos ta. Esei ta e era nobo ku nos ta papiando riba dje no awe, for di hopi aña pasá, den yen sorto di forma pa purba splika. Pero si ainda bo no ke komprondé, anto ora bo no mester ta na Kòrsou. Bo mester ta otro kaminda. Kaminda nan por hasi i deshasí manera nan ta haña ta bon. Aki na Kòrsou nos ta papia riba regla. Aki na Kòrsou i ora nos ta bon no tin mester regla pasobra nos tur sa kiko ta bon. Pero aki na Kòrsou nos mester tin kòntròl. Aki na Kòrsou nos mester tin responsabilidat i nos tin ku karga responsabilidat. Aki na Kòrsou nos mester tin struktura. Aki na Kòrsou nos mester tin organisadó, organisashon. Aki na Kòrsou nos mester tin e amor ku nos mester duna otro. Aki na Kòrsou nos mester sali pa otro, sali na vanguardia di otro, protegé otro. I ora bo ta mira algu no korekto ta tumando lugá, Nos mester hacié corecto, hacié bon. Anto nos ta mira con dushi nos ta biba na e Corsou cu nos ta bibando riba dje. E tera aki, no ta por nada nos ta canta nos himno di Corsou. Antes nos tabata canta den tur nacion nos patria, awor aki ainda nos por. E ta bon konosí nos Kòrsou i asta ora nos ta leu fo'i Kòrsou, nos kurason ta bati pa Kòrsou, pasobra ta einan nos a oriendá, ta einan nos a lanta, ta einan hopi di nos lo muri, pasobra nos sa ku nos ta yu Kòrsou. Anto nos mester ta orguyoso, no di e Kòrsou, pasobra e Kòrsou ta un baranka. Nos mester ta orguyoso di nos mes ku nos ta yu di Kòrsou. Pasobra nos ta yuda pa drecha, nos ta yuda pa korigí, nos ta yuda pa en bèrdat nos por biba riba un un lugá ku ta di nos i nos ta sòru p'e I nos ta hasi tur kos ku ta bon pa nos por bai dilanti riba e Kòrsou aki. Mi ta spera i mi ta konfia ku tur loke a papia awe nos por kuminsá mira e sierto pensamentunan. E sierto pensamentunan ku Era Nobo a presentá tur tempu. Anto einan nos mester logra yega e Era Nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Pasobra huntu ku abo so nos por drecha e Kòrsou, nos por drecha nos mes tambe. Te aki nos ta yega ku nos programa di awe, deseando tur e pas ku Dios tin pa nos tur, pa en bèrdat nos por lanta riba. E manera nos tabata bisa den Kira Tei, Lanta riba, gosa, nos ta vensedó. Nos ta vensedó ora nos hasi, ora nos aktua. Te otro siman ora nos lo ta bèk den Era Nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Huntu ku abo. Ku e pas di Señor sea ku kada ken, kada un di boso. Te otro siman ku Dios ke.